Thuman gen leng hong kimudah ahih manin gen lo ding maw? Mi a lungkim theihtheih nadingin Pasian thu gen zaw ding maw? Tuteng Pasian thugen pawlkhat in hih bangin ci uh hi. Hih dotna zong dotna thupi mahmah khat hi a, leldih tawh kibang thei zel hi napi, Pasian thugen ahi zongin ah pastor tampi takte i tatzia dan hi ahih manin, hih dotna pen dawnhuai mahmah thu khat hong suak hi. In tuhun ciangin ah, tuhun cih bang bek zong hi sam kei in, Paul te hun a kipan mi tampi tak a na tua ci khin uh hi. Paul bangin ah tua mi pawlkhatte gilpi a dingah nasem uh hi. Mi lungkimsak ding, tua ciangin ah mite lungkim le uh, amau a gilvah ding cihte ngaihsutna tawh Pasian thu gen uh a, ahi zongin ko ka hih vua leh Pasian lungkimsak nadingin ah Pasian nasem thu gen ung ci-in ah Paul in hong hilh ciatciatna om hi. Tua bang hong hilhnate lakah Lai Siangtho mun nih sim ding hang a, tua ciangin ah mun thum mun li en suk beh in ah, kipsakna hoh ci ding hiam, tua bangin ah nei suk ding hi hang. Thuman gen lo a, ahih kei leh genhuai thu gen lo a, gen nop thu teng bek a gente, thuman gen lo a, mi zak nop thu bek a gente pen a masa in ah Pasian thugen hi lo hi cih tua i phawk dingin ah deih masa hang. Pasian thugente in ah mite in za nuam in za nuam ta kei leh Pasian thu ahi bangin ah gen uh a, a za dah a om leh zong om, a za nuam a om leh zong om, tua bangin ah om uh hi. Tanglai kamsangte bang Pasian thu a man vive a gen uh, kumpite zaknop dan, mipi zaknop dan a gen ngei lo uh, Pasian gen bang lianlian a gen in, Pasian gen dan liante zong thukhenna vive, amau i thuman lohna, amau milim biakna hanga thukhenna vive ahih cianga tua tawh kizui a Pasian thu a khen nadingte kamsangte tung panin ah gen sawnsak hi. Ahi zong tua bang thute kamsangte ahi lianlian a a gen ciangun ah, mite in ah zadah thei mahmah uh hi. Jeremiah bang en pak lehang, kumpipa inn sungah kamsang tampi tak om zihziah in, tuate in ah kumpipa zaknop bang dan bek a thu gen uh. Jeremiah in ah Pasian thu a va gen ciangin ah kumpipa in Jeremiah i thugen ngai nuam nawn lo. Bang hang? Ama zaknop dan Jeremiah in gen lo. Ama zaknop dan a gen tua kamsang zuau theite pen, kumpi inn ah bang koih in ah, a kumpipa tawh bang an ne khawm, tui dawn khawm ah a om kei uh ahi hi. En tanglai Noah khang a kipan, Enok khang a kipan en to lehang, Enok ahi a, Noah te ahi zongin Thuciam Thak sungah bangci, thuman thutak a gen, Pasian i dikna a gen ahi zongin ah, amau hanga kua kikhel kei cih bang peuhmah om lo hi. Lai Siangtho i a huamin i et ciangin ah, tua banga Pasian i thu ahi bangbanga a gente, a tamzaw popular het lo, mipi in sangzaw het lo ahihna kimu thei hi. Thuciam Thak sung i tun ciangin ah, Kha Siangtho hong kibuakna ah Pentecost pawi ah bel mi 3000 bang, tua khit ciang 5000 bang, tua khit ciang a honhon in bel piangthak sam hi napi, ahi zong tua Kha Siangtho hong kumna liante, a tuam hi a, tua khit lamate en to lehang zong mi zaknop thu a gente, taizaw, mite in zong pakta zaw thei gige hi. Tua pen tangtawng a om hi a, tu dong mah a om suak hi. Ahi zongin ah bang phawk leng ut hiam cih leh, gen loh phamawhte i gen ding. Pasian hong gensak Lai Siangtho thu siangtak mantak ahi banga i gen ding, tua pen Pasian thugente i tavuan hi a. Tua banga i gen ngap kei ding leh mi lungkim nading maimai, love gift ngah nading maimai, popular nading maimai ciang tawh, thu a gen i hih leh Pasian nasem hi lo hi hang cih tua i kiphawk masak ding gen nuam hang. Galatia lian 1 a neu 10na hong sim ning. Galatia lian 1 neu 10na ah, hih bangin mite maipha a zong ka hi hiam? Ahih kei leh Pasian maipha a zong ka hi zaw hiam? Mite lungdam nading a zong ka hi hiam? Mite lungdam nading a zong ka hih leh Khazih sila ka hi kei ding hi, ci hi. Mite lungdam nading a zong, mite zaknop thu bek a gen ka hih leh Khazih sila ka hi nawn kei hi. Khazih sila ka hih laiteng mite zaknop hi masa loin mite zak loh phamawh, kisikkikna, tua ciangin ah, mawhna thute le thukhenna thute gen loh a phamawh ahi hi. Den a i gen mah bangin tu hun ciang mi tampi tak Pasian thu gen a kici tampi takte in ah mawhna thu zong gen nuam nawn lo hi. Pasian thukhenna cihte gen ngei lo hi. Mawhna thu i gen ngei kei a, Pasian thukhenna i gen ngei kei leh i gen thu, lungdamna thu bukim ngei lo ahih manin ah Pasian nasem taktak, Pasian thugen taktak hi ing zong kicih theih nading thu om lo hi cih zong i phawk ding thupi hi. Thessaloni masa a lian 2na sungah Paul in hih tawh kisai zong pawlkhat hong gen behna kimu thei hi. Bang ci hiam cih leh Thessaloni masa a lian 2na a neu 2na panin ah en sukin tua ciang a neu 4na pan hong sim leng. A neu 2na ah bel, gentheihna ka thuak uh hi, zumhuai pipi in ah hong kibawl a, Pasian thu hangin ah haksatna tampi tak ka thuak uh hi, hong kilehdo hi. Tua ciangin ah lungdamna thu kote Pasian sungah, kote in Pasian sungah hangtakin ah ka gen uh hi. Ahi zongin ah mite in ah hong deih lo hi. Tua bangin ah a gen khit teh bang ci hiam cih leh, lungsim man lo, khembawlna tawh hi zongin ah, tua bangin met nading ngaihsutna tawh thu ka gen kei uh hi ci. Tua teng gen khit teh a neu 4na bang ci hiam cih leh, ahi zongin Pasian in ama hoihsakna bangin lungdamna thu hong apna tawh kizui-in thu ka gen uh a ci. Pasian i apna, Pasian i gensak teng gen, Pasian i deih teng gen cihna hi. Pasian i hong apna tawh kizui-in thu ka gen uh a, mihingte lungkim nading a gen hi loin, maw, mihingte lungkim nading a gen hi lo. Mihingte ahi vua le bel phat leng lungkim, ahih kei leh a mawhnate uh zong justify sak mai in, ei, na tua ci hang, tua ci lele, phamawh kei, Pasian in hong maisak in ci, thu hong khen ken ci, ahi zong na dau pai veve in ci, cih bang ahi zong mawhna kibawl thei gige napi, hih pen mawhna hi ci loin, justify den kei maw. In tua banga mite lungkimsak nading thu a gen ka hi kei uh hi ci hi. Mihingte lungkim nading a gen hi loin, ka lungsim uh hong sittel Pasian lungkim nadingin ka gen uh hi. Pasian lungkim nadinga thugenna cih pen ahi bangbang, Lai Siangtho hong hilh bangbanga hoihtaka genna hi a, a diakdiakin ah, kha thu ah, gupna thu ah ahih leh mawhna, thukhenna, Pasian hong itna cihte gen ding hi a, Pasian hong itna bek i gen a leh tua pen sum mai, sum tang khat bang hi leh a langkhat bek a gen hi a, a langkhat a sel cip i hi hi. Kuamah in ah mawhna thu i tel mateng, thukhenna thu i tel mateng Pasian hong itna kitel zo lo hi. Tua hi in Paul in Pasian lungkim nadingin thu ka gen uh hi. Bang hang hiam cih leh, nong theihsa bangun ka maitang, kimaitang phatna kamte ka zang kei uh a ci. Kuamah maitang phat lo, kuamah met nading khawnga pehtawi a phat gawp a cih banga hih ngei lo cihna hi. Kuamah kimaitang phatna kamte ka zang kei uh a, a simtham huaihamna ka neih loh lam uh zong Pasian in kote teci ahi hi ci hi. Gen suksuk in ah bang ci hiam cih a nuai ah, ahi zongin phatna le pahtawina ka zong kei uh hi. Ahi zongin nute in a tanote hoihtak a kep a khoi bangin note lakah lungnem takin kong om uh hi. Nute in ah taneute a khoi bang, taneute i duh khempeuh pia lo, taneute a dinga a hoih a kisamte bek pia, a kisap le a kha pia, a kisap le a thuk pia, a kisap le tawmtawm a khum pia, a kisap le a al pia. Tua banga tanote a dinga a hoihte bek a pia nute bangmah in ah thu um mite a dingin a hoih, Pasian i deih, Pasian i hong gensak thute bek a gen ka hi uh hi ci-in ah limtaka hong genna hi tangah mu thei hi hang. Tua hi in Pasian thugen a kipancilte hi a, a gengensate hi zongin, kum tampi tak a gen khinte hi zongin, a kuamah ciat in i phawk ding thu in bang hiam cih leh, thuman i gen ngam kei leh, mawhna pen mawhna hi i cih ngam kei leh, hih Pasian thugen i khawl zawk ding thupi ding hi. Ei i vaipuak, ei i tavuan in ah bang hiam cih leh, ahi bangbanga gen ding, thuman pen a mana gen ding. Pawlpi sungah mawhna bawlbawl a kilang tanga, mawhna bawlbawl, mi zi mi ta tawh mawh ahi zongin, zu ne sa ne a Pasian min daisak a om leh, a diakdiakin lungsim lam mawhna tawh kisai, huaihamna, mi hazatna cih khawngte bek kilang lo loin i gen theih luat ding zong om lo hi. Ahi zong mipi muhna a a kilang tanglai bang hileh suang tawh a den lupte uh maw, ahih kei leh mei tawh a hal lupte uh, tua mawhnate a kibawl ciangin ah pai a, tai a, Pasian thu tawh hilh a, thu ngetsak a, hoihtaka khal ding ahi hi. Tua bangin i hih ngam kei a leh i Pasian nasepna pen, bangci ding hiam aw, Pasian nasem takpi ka hiam ci-in kidot huai mahmah ding hi. Tua hi-in siate in, evangelist te in, Pasian thugente in mawhna pen mawhna a gen ding ahi banga gen a, thukhenna zong gen a, Pasian hong itna zong gen a, Khazih sungah i khantoh zia ding zong i gen ding nakpi takin ah kihanthawn nuam hang. Ahi zong tua bangin i gen ciangin ah bang thupi hiam cih leh itna tawh gen ding ci hi. Speak the truth in love ci ngiat hi. Efesa a lian 4 a neu 15na ah bang ci hiam cih leh, tua ahih ciangin lutang ahi Khazih sungah na khempeuh ah i kihanthot, i khantoh nadingin ki-itna tawh thuman thutak gen ni ci. Khazih sungah i lutang ahi Khazih sungah i khantoh khawm diamdiam theih nadingin ah, thuman thutak itna tawh gen ni ci hi. Dena i gen pastor ten mawhna pen pulak ding, pholak ding a kisap a leh maw, a kisapte pulak ding, a kisapte pholak ding, a kisapte tai ding, tua ciangah hilh ding, makaih ding, tua pen pastor te, Pasian thugente tavuan hi a. Ahi zong tua bangin i hih ciangin ah itna tawh i hih ding, tua pen Lai Siangtho hong gen hi cih zong i phawk ding thupi hi. Bang hangin mi tampi takten thuman gen ngam lo, bang hangin ah Pasian thugen tampi takten thuman gen ngam lo hiam cih leh hong kimuhdah ding ut loh man hi. Hong kimuhdah maw, ahih kei leh love gift hong kipia nawn lo maw, ahih kei leh kigal nei maw, i lawmte tawh kitawng maw, i u i naute tawh kitot kul ding, kitot sangin ah ci-in ah, tua bang thuman a kigen ngam lo, tua bangin ki-om zaw hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho in bang ci, thuman gen ding, muhdah man hi lo, zumhuai sak, a zum theih nading ngaihsutna hang zong hi lo, tua ciangin ah, ama a kikhak nading cih bang hi lo, thuman gen dingin ah itna tawh gen ding. Tua hileh tua pa tua nu hong kikhel ding a, Topa tawh hong kinai ding, Pasian deihna lampi hong tawn thei ding ahihna kimu thei hi. Tua hi-in thuman pen gen ding, ahi hang itna tawh gen ding ci tektek hi. Itna tawh i gen theih kei a leh bel kitot kisel ding mah hi ding hi. Ahi zong itna tawh, deihsakna tawh i gen ahi a leh tua pa tua nu a kikhel ding thu hi a, a kikhel tuan kei leh amah le Pasian hi ta hi. Ahi zongin ah a mupipi, pastor pa maw, Pasian nasem pa maw, evangelist maw, mi khat i mawhna mupipi, theipipi a, tua pen mawhna hi, hih nawn ken a va cih kei leh tua pa i mawhna in ah tua a theipipi a gen lo pa tungah paikan hi cih zong i phawk ding thupi hi. Siampi Laibu a lian 19, 20na sung teng bang en lehang tua thu tawh kisai limtakin ah hong gen hi. No mimal khat le khat, unau sanggam ahi zong lawmtate kizopna sangin Pasian tawh na kizopna uh thupi zaw hi. Tua ahih manin mawhnate kimuhmawh bawl kei unla kipholak un. Pasian zahtak zaw un. Tua hi kei leh na kipholak, na kihilh, na kitai kei vua leh tua mawhnate tawh no a tai lote, a pholak lote a kipaikan na hi uh a, Pasian thukhenna a kibangin ah no tungah hong tung ding hi ci-in a Siampi Laibu sungah hong gen hi. Tua hi-in, Lai Siangtho in ah zong Thuciam Thak sungah zong tua dan mah zong kimu hi. Mawhna, Pasian thu pen, Pasian, Lai Siangtho pen Pasian humop hi. Pasian i kammal, Pasian i humop hi a, i mawhna phawk, hong phawksak theih nading, lamman i tot theih nading, tua Pasian in ah hong lamlah theih nading, Khristian nuntakna hoih i neih theih nadingin ah Lai Siangtho kicing hi ci hi. Tua tengah khat le khat kitai nading zong ci tektek hi. Lai Siangtho tungtawnin lawm hih na gamtat zia Pasian deihna tawh kituak lo hi, mawhna hi, hih nawn ken ci-a tai ding ahi hi. Thu ngetsak a, lamman hilh a, itna tawh tai-a i om ding Pasian deihna ahi hi. A diakdiakin ah pastor-te Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh Sawltak a lian 20 a neu 29 le 30, 31na ah en to lehang, pastor-te pen Khazih in ah a sisan manpha tawh a tatkhiat, a leikhiat pawlpi a cingte ahih manun ah hoihtakin a cing un. A puk loh nading, tua pawlpi sungah mite a puk loh nading ahi zong, mawhna sungah a kibuan loh nading ahi zongin, upna man lo tuamtuam tuam amau pawlpi mite sungah a lut loh nadingin pastor-te in ah hoihtakin a cing un. Bang hang hiam cih leh na pawlpi a neu hangin, ci mai ni, a lian a neu kisai kei in, pawlpi hi limlim. Tua pawlpi pen Khazih in a sisan tawh a lei hi ci ngiat hi. Tua ahih ciangin hoihtaka cin dingin ah hong gen hi. Tua banah, nih mun tam simsim ah zong genna om lai hi napi, khat bek en lai ni in ah, Hebru a lian 13 a neu 17na zong en ding hi hang. Tua tengah bang ci hiam cih leh Hebru a lian 13 a neu 17na ah, na makaite uh thu na mang unla, amaute tungah na ki-ap un. Bang hang hiam cih leh amaute in note nuntakna hong cinsakin tua nasep tawh Pasian tungah thu a pulak ding uh hi. Amaute in dahna tawh hi loin lungdamna tawh hi uh hen. Tua hi kei leh note adingin phattuamna a om kei ding hi, ci. Cihnopna, pastor-te pen note i kha hong cingte, hong makaihte, siatna pana hong dal dingte, lampialna pana hong phong dingte, tua ciangin ah mawhna sung pana hong lakhia dingte pastor-te ahi hi. Tua ahih manin zahtak un. Tua a nasep uh thupi ahih manin zahtak un. Ni khat ni ciangin ah amaute in no hong cinna uh tawh kisai in ah Pasian Topa Jesu mai-ah account lak ding uh hi, amau i thu pulak ding uh hi, ci hi. Tua hi in biakna makai, pastor pa hi a, evangelist ahi zong, kha thu ah makaite, thugente in ah mite tua banga mawh lam, a mawh lam uh thei pipi a i tai kei a leh ni khat ni ciang Jesu mai-ah a ding dingte i hi hi. Bang hangin ah tua mawhna, tua a mawh laitakin, ahih kei a mawhna thei pipi in tai lo na hiam ci a, Topa Jesu in hong sik ding ahi hi. Ei account tek a kilak ding ahi hi. Tua hi in hih leitungah na sanggampa, ahih kei na lawmpa khatpeuh, na pawlpi mi khatpeuh, mawh cih thei gige, mu gige, tel mahmah gige napi cin a na gen kei leh, amah tawh bel kilawm ta kha thei mah ni cin, ahi zongin a it na kisak hang a it lo na hi hi. Nambat khatna, amah pen mawhmawh lel hen, Pasian tawh kinai kei hen la, mawhmawh lel hen, a ut a nuam suak hen ci a a awlmawh lo na hi zaw hi. Tua pen itna khualna hi lo a, muhdahna hi zaw hi cih tua nambat khatna i phawk ding. Nambat nihna ah zong, nambat nihna ah tua pa mawhmawh lel hen na cihte, gentehna bang angkawm thapai khat na tai kei a leh tua angkawm pa i mawhna in nang zong paikan hi a, Jesu mai-ah na din ciangin ah tua zong hong kisik ding hi cih tua i phawk ding thupi hi. Tua ahih manin Pasian nasemte in nate, mawhnate kimuhmawh bawl het lo a, pholak a, pulak a, zol a, gun a, tai a, pantah a, Topa sungah lampi manah i mite i khak ding. Tua bangin i hih ngam kei a leh sem kei zaw leng hoih ding hi. Bang hang hiam cih leh ni khat ni teh Topa Jesu mai-ah i ding ding a, ei account tek i lak ding hi. Tua ni ciangin ah bangci a tua cih lo na hiam ci a, tua i tai lohte i mawhna tawh ei teng hong kipaikan mang ding ahih manin ah lauhuai zaw, nop lo zaw lo ding hi. Tua ahih manin, hih dotna ah pai kik lehang, thuman gen nuam lo, thuman gen leng kimudah cih maimai tawh thuman gen ngam lo i om leh Pasian thu gen dah zaw ni. Mi a dingin ah phattuamna piang, mi a dingin hoih zaw ding a, ei mahmah a dingin zong hoih zaw lel kha ding hi. Ahi zong Pasian thu gen a i kipat khit nak a leh i phawk ding bang hiam cih leh i nasep ding pen tua mawh neite Topa kiangah tut ding hi a, a mawhnate uh pulak a, tai a, hoihtaka makaih ding ahi hi. Tua hi in tua nasep a sem dingah i kipat a leh Jakob in zong bang ci hiam cih leh Pasian thuhilhte, Pasian thuhilh nuam mawkmawk dah un, Pasian thuhilhte a ngat zaw in ah thu hong kikhen ding hi, thu hong kikhen ding hi ci maw, stricter judgment ci ngiat ding. A ngat zaw a thu hong kikhen ding. Bang hang ngat zaw ding? I vaipuak lian zaw tham. Hua tengah mawh nei khat i gen lohna, i tai lohna hangah ama mawhna nangawn ei tungah hong kipaikan. Tua hi in thuman a gen ding, Pasian thu ahi bangah a gen ding a, Pasian in hong sawl ahih leh ahi bangah a gen ding. Ahi bangah i gen ngam kei leh Pasian in hong sawl lo, Pasian nasem dingah hong sam lo zong hi kha mai thei ding hi ci-in ah, tua teng tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.